За підтримки виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка, 14 жовтня, у День українського козацтва та день захисника вітчизни до Запоріжжя на острів Хортиця на всеукраїнський фестиваль Захищати честь нашого міста вирушив хореографічний ансамбль Браво. Сегодня наш коллектив выезжает на фестиваль, который называется Покрова на Хортице. И проводится уже шестой раз в городе Запорожье. На этот фестиваль приглашены коллективы из 10 регионов Украины. Вот наш коллектив имеет честь представлять на этом фестивале Днепропетровщину. Несмотря на трудности, несмотря на то горе, которое у нас в коллективе произошло, мы сегодня поедем на Хортицу и будем защищать честь города Марганца. Я думаю, что все марганчане будут нами гордиться нашим выступлением. Огромное спасибо за то, что помогают, поддерживают нас в тяжелую минуту. А мы будем стараться дальше танцевать хорошо и прославлять свой замечательный город Марганец. Виконуючи обов'язки міського голови, Микола Васильович Лук'яненко постійно піклується про молоде покоління і всіляко сприяє розвитку дітей. Так і цього дня, надавши для поїздки автобус, Микола Васильович особисто побажав колективу гарного виступу та комфортної поїздки.